Achaina lama isei nom chu. Ian tuni nilhah hi Pastor pa kum li hi ihung kivop khom uvin. Ale kum li ihung kivop khom a asei bang corona hi. Ama ga te ni khom uvin ahi na bang tan na ikivop uvin. Ikimangcha uvin. Hijongle phat le nikho chi dungjuiyin. Ikivaihom dungjuiya ama jong khel lou thei ahipoi. Tuni nilhah a hung hi igel a hung tho jong umin, lunghel jong umin. Kum li sung ikimanchah nau sunga mihem ihi cheh un, ibol khel u, itoh khel u, ihinlel nau tampi um tei ding katahsan e. Ahi chu, leiset tahsa mihem a hing nalai hin lhahsamna, lhinna tampi um intin. Kahinlel nau, kalhahsamna ho jouse jong tuni nilhah a Pastor pa ngaidamna puma tuni nilhah a kaikhom le kikhen ding tuni nilhah Pastor pa hi iga ti, iga tang kit ding e. Ahi chu ahung vaiponna, ahung vailhunna, lom tah a ivailhun lou nau jong um intin. Avaipon lou ding a lom tah a ivailhah lou nau jong um intin. Synod na hihen lang, pi dia lom, tu dia lom, asang tah a itopi nau jong um tei, ti ho jouse jong. Ikihet thei uva, ikingaidam to uva tuni nilhah ikikhen diu ahi. Achaina lengin iga sei nom ahi. Hichun phat khom tho umin. Hung kikhen kit leu hen, kin le dong nei nei jong i um in, hichun tampi jong sei talou, tuni nilhah hi. Pate upa, upa dang dang ho khat jong chung pang thei ana hi jong kei kahung hin jing ahi. Hichun tuni nilhah hi, achaina lam pen a isei nom, kahom tho uvin. Ka it mama uve, ka ngai mama uve. TTS ho hi, alou nam pan gal, gampi ahi. Gunda le Boss title na pu sah jong lou, tuni nilhah keu Houbung miten vang. Hom tho tah, khankho neipa, Pastor tia kahin het jing diu ahi, tuni nilhah kaga sei doh kit nom e. Hichun kahom tho nau, ahilou, ka ichat nau, kamunin, um den in tiu kati kham kham jongle, na um chi lou thei le tapoi. Hichun tuni nilhah in, nute ho langa koi pen ham, lamkai ho langa. Tuni nilhah a, kibu, akingaito Pastor pa, vailhah Houbung mi, ivailhah nau, ihom tho nau, vetsahna, pon khat kahin silpeh nom un. Hichun Houbung miten, ihin silpeh nau chun hom tho um tah, khankho neipa, Pastor pa ahi tia, kahin het jing nadi, ihin het jing nadiu, ingailut nau, ihom tho nau vetsahna, Houbung miten, bonchan pon kaga silpeh sunga ga ding soh kei te, Houbung miten, kaga ding. Screenshot. Kasei bangin, hom tho um tah, khankho neipa, Pastor pa ahi, tia kahin het diu kapanin tunin, gampi na um na hung kikhel ta jong, Houbung mite kahin ngaichat nau uma, kalei la, thanom tah a, pan neihung lahpeh uva, neihung vil kit diu hi, achai ding geiya, Pakai mina katim nau, kavailhah nau, kahen, keima phat man, kachen.